Komið sæl og velkomin í föstudags þáttinn hérna hjá okkur á N4. Ég kom með ansi góðan gest í settið. Hann Pétur Jóhann er mættur hérna í jómfrúar viðtal sitt á N4. Þetta er fyrsta viðtalið á N4. Heldur betur, sko. Velkomin. Já, takk fyrir það. Takk fyrir að bjóða mér að koma, sko. Já, hvernig er tilfinningin að vera komin hérna norður í settið hjá okkur? Hún er geggjuð. Það er nú bara eina orðið sem mér dettur í hug. Sko, þér að segja, þá er ég náttúrulega, og bara takk fyrir að leyfa mér að koma. Ég horfi ofta á N4 og ég yfirleitt þegar ég sit og er að horfa á N4, þá er ég yfirleitt að velta fyrir mér af hverju er ég aldrei fenginn til að koma í spjall. En það er komið að því. En Pétur, nú ert þú að fara að halda í rauninni hálfgert svona afmæli. Er þetta ekki í rauninni sko 20 ára afmæli frá því að þú ert valinn fyndnasti maður Íslands? Er það ekki rétt hjá mér? Jú. Sem er 1999? Já, hárrétt. Og meira að segja bara mjög nálægt. Þetta var einhvern tímann í október, ef maður rétt. Já, ok. Þannig við erum bara... Mánaðamótin október, nóvember. Já. Ég er ekki alveg með nákvæma dagsetningu en við erum mjög nálægt í svona. Þú veist, á þessum tíma hentaði þetta rosalega vel. Þessi keppni. Uppistand var ekkert svo mikið í gangi einhvern veginn á Íslandi á þessum tíma. Þannig að það var mjög sniðugt í rauninni að ramma þetta þarna inn svona á þessum tíma. En svo er uppistand bara náttúrulega búið að aukast svo mikið og það er komið svo mikið af fólki sem að getur þetta og kann þetta og þannig að keppnin og í rauninni... Er þetta ekki líka svolítið afstætt? Þú veist, þetta er bara svo að keppi fegurð eða eitthvað? Jú, í rauninni. Þú veist, þetta voru náttúrulega bara, og mjög góður punktur hjá þér, þetta voru náttúrulega bara, í dómnefnd voru bara, held ég, þú veist, mestalagi 5 einstaklingar. Og jafnvel 4, þú veist, þegar ég man ekki, fjórir, nei. Heru, en þú veist, ég man ekki hversu margir einstaklingar, en þeir höfðu bara þetta vald að velja bara fyndnasta mann Íslands, þú veist, sem er náttúrulega eins og segir. Þetta er svolítið, þetta er þungur titill að bera á. En er það pressa bara yfir höfuð að vera fyndin? Já, það er það. En sko, eins og þú sagðir áðan, þetta er svona smekksatriði hvað fólki finnst fyndið. Þannig að þú sem einstaklingur getur í rauninni svona, og eftir því sem að tíminn leið, þá fór mér að finnast það auðveldara. Þú veist, að því að, en þarna alveg fyrst, þetta ár sem ég var fyndnasti maður Íslands árið 1999 með kóróna það var alveg svona, þú veist, og þessi kynning, það var oft sem að maður var kynntur inn og við komum að taka vel á móti fyndnasta manni Íslands, þú veist, og þá var bara já, og þá þurftur við náttúrulega svolítið að skila því. Já. En en ég einhvern veginn, ég sem betur fer var ekkert svo mikið að festa mig í því. Ég í rauninni bara skilaði mínu og bara, þú veist, vonaði það besta, sko. Já, nú ert þú til dæmis búin að vera hérna hjá okkur í smá tíma síðan að þú flaugst til Akureyrar. Já. Og sko, þú ert eiginlega svolítið bara svona gangandi uppistand, ef ég á að segja svo. Þú ert bara búin að vera að reyta þig brandarana síðan þú komst hérna. Það er allir svo hressir hérna. Þetta er náttúrulega geggjað. Þetta er pínu fyrir mig að koma á N4. Já. Þú veist, þetta er pínu svona, revelation eða, þú veist, þetta er svona... Upplifun? Upplifun, já. Okay. Þetta er upplifun. Sjá ykkur öll og svona, þetta er geggjað, sko. Ég mæli með því að allir komi hérna, kíkja maður. Nei, þetta er bara gaman, þú veist, við að fá okkur kaffi og það er mjög huggulegt. Fíflast eitthvað, sko. En þú ert nefnilega, þú veist, þú ert í rauninni ekkert borgarstrákur í hjartaðinu. Nei, þú ert sveitastrákur, það ekki? Jú, og ég er sveitastrákur og ég er svona gasprari. Eða svona, ég er sígaggandi allstaðar þar sem ég kem, bara eins og ég er búið að vera. Frá því ég kom hérna inn og ég er bara hvað, má ég ekki vera með þætti hérna og eitthvað. Ég er alltaf þessi típa, ég er alltaf gasprandi og gaggandi allstaðar þar sem ég kem, það er aldrei neitt friður. Já, þannig að þú í rauninni þarft ekkert mikið að hafa fyrir því að vera þessi maður sem þú ert í uppistandi, þú ert í rauninni bara svona. Já, ég er svona. Þú ert bara svona. Þetta er, þarna, þú veist, þetta er grunnurinn. Ég var svona áður en ég var sígaggandi og gasprandi bara þegar ég var 12 ára, sko. Já. Það er hinn eini sanni Pétur Jóhann Sigfússon. Hann er alltaf gasprandi og kallandi á athygli, sko. Þetta er... Þú færðir í rauninni ekkert í hlutverk. Þú ert bara þú sjálfur.
þegar þú ert að grínast eða hvað, þegar jú. þú ferð upp á svið. Og þetta er ekkert endilega, ég er ekkert endilega alltaf að, sko, ég veit ekki hvort, ég er ekkert endilega að, já, nú verð ég að grínast hér. Ég reyndar held á dálítið svona bara íslenska þjóðin að einhverju leyti, við erum svolítið kannski í hlutverki eða ég veit ekki hvort að það er rétt orða hjá mér. Við erum oft svolítið svona, góðan daginn hér, hvað segið þið, hvað er í gangi? Hvernig er veðrið? Já, hvernig er veðrið, þú ekki að fara að henda vetrardekkjunum undir, hvernig er það? Hvernig er spáin í dag, eru þeir að koma með mjólkin yfir heiðina, vitið þið það? Og eitthvað svona, við erum svona háað í okkur oft. Ég er bara þannig, ég er bara svona, eins og þú segir, þessi sveitadurgur. Sveitastrákur kannski, ég veit það ekki sko. Já. En svo finnst mér oft líka gaman að búa til, þú veist, einhverja svona, ekki óþægilegar aðstæður, en þú veist, mér finnst bara gaman að fá athyglina, mér finnst oft gaman að fara framfyrir í röð. Já, bara svona sjá viðbrögðin. Já, þú veist, og segja við fólk, ég er náttúrulega súperstjarna, þannig að ég hlýt að fara framfyrir hérna, er það ekki? Er ekki allir sammála það? Þú veist, með fulla körfu. Ertu ekki hræddur það einhvern tímann að fólk sko fatt ekki kaltæðnina? Jú, sem að mér finnst gaman. Já. Fólk er svona, það er svona mismunandi, þú veist, ef það eru 10 manns í röð, Já. þá er allir með mismunandi viðbrögð, sumir vita að ég er með kaltæðni, en aðrir eru bara, hver er þetta? Það er fullt af fólki sem bara veit ekkert hver ég er, sko. Nei, en svo náttúrulega hendar það svo bara vel að þú fórst náttúrulega þá undan í bónus og þú þurftir ekki að bíða í hálftíma. Já, ég náttúrulega fer aldrei í bónus. Nei, djók. Nei, ég er alltaf í nettó. Nei, þú veist, ég versla hvar sem er og hvernig sem er. Jú, en þú veist, mér finnst, þú veist, ég get setið á veitingastað og verið, þú veist, með eitthvað grín þar, sko. En finnst þér samt ekkert erfitt að, þú veist, tekur fólk þig einhvern tímann alvarlega? Ef þú vilt koma með eitthvað svona, þú veist, eitthvað innlegg í umræðuna borgarlínuna eða eitthvað, þú veist, tekur fólk þig alvarlega? Borgarlínuna? Þú veist, þetta var bara dæmi. Já, þetta er gott dæmi, sko. Ég er nú reyndar með, eitt varðandi borgarlínu. Nei, þetta er góður punktur, borgarlína, sko, en já, ég er tekin alvarlega, stundum. Ekki alltaf. En þarftu að taka það fram? Heyrðu, nú ætla ég að segja svolítið sem ég meina. Hlustið vel. Stundum. Já. Stundum er bara. Það er eiginlega bara, það er bara rosalega mismunandi eftir í hvaða aðstæðum ég er og, þú veist, ef ég er til dæmis í vinnunni, þú veist, að vinna með Auta og Sveppa eða Jón Ignar eða hvað, allt þetta fallega fólk sem ég er svo heppinn að vinna með, heitir, þú veist, að þar er ég alveg tekin alvarlega. En þú veist, ef ég er með einhverja skoðun á einhverju, þú veist, og er að berjast fyrir einhverju sem að mér finnst fyndið, sem ég er alveg sannfærður það er fyndið að ég veit ekki, ég get ekki nefnt neitt akkurat núna. Nei. En þú veist, þar er alveg hlusta og ég er tekin alvarlega, en ef ég er svona stundum mismunandi, það fer eftir í hvar ég er, að þá er svona, þú veist, það er oft stutt í bara léttleikan, það er kannski, heyrðu, maður heyrir oft þessa línum að heyrðu, hvað, maður veit nú ekki alveg hvort maður á að taka þig alvarlega, er eitthvað falið myndavél hérna, hvaða fíflagangur er í gangi núna? Þú veist, maður heyrir þetta alveg. Já. Svo þegar það er frá, þá getum við farið að tala bara á jafnréttisgrundvelli. Já, vetradekk, hvað er þetta eitthvað fíflagangur? Hvað? Viltu hafa þetta, hvað, harkornað eða nelt eða hvernig ætlar að hafa þetta? Já, sko, ég til dæmis upplifði það eins og að hitta Jón Gnarr einmitt. Og sko, þetta var þegar ég var svona frekar ung og ég var búin að horfa mikið á Fóstbræður og fannst það náttúrulega bara alveg fáránlega fyndinn maður, allt sem hann sagði. Og svo síðan kemur labbandi inn á kaffihúsið sem ég er að vinna á, hérna á Akureyri. Og hann kemur labbandi inn og ég hugsa, Jón Gnarr, ég verð að passa mig að fara ekki að hlæja. Já, þetta verður eitthvað. Já, og svo kemur hann labbandi og er náttúrulega bara að lifa sínu eðlilega, venjulega lífi. Já. Hann er ekki í Fóstbræðrum. Eins langt og hann nær. Og hann kemur fyrir eitthvað svona skoða í kökuborðið. Já. Og svo ég segi bara góðan daginn og bara góðan dag. Hreytti hann ekki dýr? Nei, hann sagði bara eitthvað góðan dag, eða svona mildra eða eitthvað. Og svo segir hann, áttu ekkert með fiski? Og ég bara, og ég bara hlæja. Í bakarí? Nei, í kaffihúsi. Á kaffihúsi? Já, en ég held hann hafi verið að meina þetta og ég fór bara að hlæja og þetta var svo vandræðilegt og hann svona fór. Ha? Já. Áttu ekkert með fiski? Þetta er alltaf geggjulína.
En þú veist, ég held að þetta væri grín, en það var held ég ekkert grín. Hann langaði bara í eitthvað með fiski. Og hann örugglega búinn þreyttur á því að fólk færi bara að hlæja að honum. Þetta samt ógeðslega Hann man örugglega ekkert eftir þessu, sko. Áttu ekkert með fiski? Akkúrat, þetta fyndið, en sérstaklega hann segir það. Sérstaklega líka á kaffihúsi. Já, það voru eiginlega bara kökur þarna. Já. Fiski, hvað áttur að vera með fiski? En ég hef alltaf pínu skammast mín fyrir þetta, sko. Ég ímyndaði mér að þú veist, hefur kannski einhvern tíma lent í einhverju svona, að fólk fari bara að hlæja þér þegar þú ætlar ekkert að vera fyndin. Já, ég lend alveg í því. En þú veist, ég meina, Jón er náttúrulega eins yndislegur og hann er. Ég veit ekkert hvað aðstæður þarna voru, en það getur vel verið að hann hafi bara verið að fíflast, sko. Ég held að hann hafi langað eitthvað með fiski. Já, kannski bara var það málið. Túnfisk eða eitthvað með fiski. Já, ég hef kannski ekki bara getað bent honum frekar á fiskborðið í Hagkaup frekar en að fara að hlæja á hann. Já, það var svolítið illa gert að þér, sko. Já, ég skammast mín hann. Já, ég meina, síðan er það bara, þú veist, það er oft hlegið að einhverju sem ég segi og ég hef aldrei svona, ég efast að Jón hafi verið að ganga út af því að þú varst að hlæja á hann. Nei, örugglega ekki. Hann er örugglega bara, þú veist, farið að því hann langaði eitthvað annað í staðinn, sko. Segjum það. Þetta er bara hlegið endalaust að einhverju sem ég er að segja. Ég stundum teki eftir því, stundum veit ég ekki alveg hvort það er verið að hlæja að mér eða, þú veist, hvort ég labba asnalega, ég veit það. Það fari oft fólk til að hlæja bara upp úr þurru, sko. Eða hvort það var eitthvað sem ég sagði, hvernig ég sagði það eða eitthvað. Sama hvað, það truflar mig ekkert, sko. Þú veist, mér finnst það bara gaman. Já, það hlýtur að vera. Vistu, velur þetta sem starfsvettvang, ef maður segir. Já, þú veist, og ég meina, ég er ofta að kalla, eins og ég segi á athygli, ég bara, þú veist, og sérstaklega ef ég er með fólki, þú veist, Audda, Sveppa, Steinda, ef við erum allir saman út að borða, við erum í rauninni bara svona að mana hvern annan til að búa til óþægilegar aðstæður. Þú veist, ég er oft að biðja þá, þú veist, við vorum saman út að borða fyrir ekkert svo löngu síðan og ef það er komið smá safi í mig, þá er ég oft svona strákar sláið mig inn. Þú veist, við vorum á apótekinu, við vorum borðað þar. Nei, reyndar ekki. Nei, apótekið, það er á höfuðborgarsvæðinu og sláið mig inn, það er svona. Eins og kannski ef það verður brúðkaup eða eitthvað. Já, ef þú gerir þetta inn á veitingastað sem er fullur af fólki, þá bara þagnar allt. Það allir bara, já. Og svo stend ég upp og, excuse me, yes, staðir var meira og minna fullur af ferðamönnum. Þannig að ég talaði bara ensku og fór að segja, we are here celebrating and, og eitthvað, svo sagði eitthvað að kjaftaði, cheers, thank you, og eitthvað, þú veist. Svo bara mínútu seinna, ég gleymdi einu, mér finnst þetta gaman. Já. Óþægilegt, en gaman. Mér líður óþægilega bara að heyra þessa sögu. Já, ég elska óþægilegt. Þá náður því fram, já. Það er bara, mér finnst það alveg geggjað, sko. Já, það er mjög fyndið. Og þú veist, og ef ég er með Sigrúnu minni út að borða, þú veist, þá er ég oft bara líka að búa til óþægilegt, sko. Fyrir hana? Hún er kannski orðin vön því? Já. Kona einn? Já, nei, það fyrir, enda, hún er alltaf bara, nennu, please, hætta þessu. Þú veist, þá er ég að segja við þjónin, þú áttir ekki von á þessu í morgun eða það. Hvað? Pétur Jóhann Sigfússon væri bara hér að borða. Og hann er svona, nei, ég veit ekki, eitthvað. Nei, ekkert verið að segja fólkinu á bakvið að ég sé hérna, þá kom allir fram og eitthvað. Þetta er óþægilegar aðstæður sem mér finnst gaman að búa til. Já, greinilega. Ekki verið að segja kokkunum og svona, þá koma þér hérna og vilja fá selfie og þá henni finnst þetta bara hana langar að grafa svona í jörðinu. Já. Hana langar að grafa svona í jörðinu. Ég skil hana ótrúlega vel. Já, en þetta finnst mér gaman. Þú veist að því að þjónninn var ekkert að spá í. Það er þetta sem ég er að tala að þú ert gangandi uppistand. Það þarf ekkert endilega að kaupa sig inn einhvers staðar, það getur bara fyllt þér eftir. Fólk getur bara fyllt þér eftir. Nei, Viljum við það? Nei, viljum það kannski? Nei, ég meina, já, ég veit ekki, alltaf eitthvað fólk á eftir mér. Býð eftir að segja branda. Hvað gera næst? Það væri geggjað, það var alltaf með 40 manns. Það væri þetta mjög skemmtilegt. Ég veit ekki hvað fólk getur. Ég ætla ekki að borga fyrir þú að borða hérna. En segið þið aldrei hérna á N4. Þú veist að við Íslendingar, við segjum rosalega oft N4. N1. N1. Ég er rosa oft spurð, er ekki gaman að vinna á N1? Ha? Já. Nei, það er bensín. Fólk ruglast alltaf saman. Það er glæð. N1 vitleysingurinn.
4. En 6. Heyrðu. En 2. Það allir hlægjandi hérna fram, ég heyri þeim. Hérna, En 10. Nei, ok. Ertu búinn? Já, ég er búinn? Ok, Æ, þú veist. veistu það? Nei. En 4. Þetta er fyndið. Þetta er fyndið, þetta er rosa fyndið, en mér þykir rosa leiðilegt að tíminn er búinn fyrir svona 10 mínútum síðan. Er það? Já. En hérna, við ætlum að koma því að þú ætlar að halda uppistand í Hofi. Já. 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 Hvenær er það eftir? Hofi, 30. nóvember. 30. nóvember. 30. nóvember. Já. Og og ég ætla að biðja allan að fara í bað og vera hreinir og fínir. Nei, já, 30. nóvember, Hof, 19:30. Það er aukasýning líka. Það kom aukasýning klukkan 22:30. Já. Það er það seint kvöld að það geti orðið svolítið dirty. Já. Nei, ég veit ekki. Það er bara fyrir þá sem fíla það. Já. Þurfa það ekki að fara í bað. Já, það með allir verið skítugir þar. Já. Þannig að það er, ef við hefur ekki tíma til að baða þig að fara í sturtu. Þá ert þú hvort sem er örgulega sveittur og allt það. En mikil tilhlökkun. Það er alltaf bara, nú er ég náttúrulega búinn að bulla svo mikið. Nú ætla ég að vera bara venjulegur. En það er alltaf geggjað að koma inn á norður. Mér finnst bara, ég kem alltaf alla páska og fer á skíði í Hlíðarfjalli og ég er voða mikið að slæpast hérna. Mér finnst eiginlega skárra að vera hér heldur en á höfuðborgarsvæðinu. Já, viltu ekki bara flytja til okkar? Jú. Gæti ég fengið þátt hér? Alveg örugglega. Ok. Ég held það alveg klárlega. Já. Hver stjórnar því? Heyrðu, Marja Björk, ég seti í samband við hana. Ég lofa að vera ekki með eitthvað svona fjórir. Nei, þetta er alltaf leið, við ritstýrum þér bara. Já. En við þakkum kærlega fyrir komin. Nei, ok, ég ætla ekki að segja það. Þú segir það. Þú mátt ekki taka þig þáttinn minn núna samt, Nei, þetta er þátturinn þinn. Já. Þetta er föstudagskvöld. Þetta er föstudagskvöld og vonandi bara hafa allir haft mjög gaman að þessu spjalli, allavega hafði ég það. Þakka þér kærlega fyrir að koma og takk fyrir komuna Pétur Jóhann og við ætlum að fara í auglýsingar.